Ttṣawṛ-agi i d-tettwalim sbegginent-d ar wanda yessaweḍ usenfar uɛiwed n lebni n lycée polyvalent, lycée Ɛmiruc, iwumi qqaren zik polyvalent, temdint n Tizi Wezzu. Ad d-nesmekti kan belli iɛawed, hudden akk les bâtiments iqdimen, ɛawden kullec s wadda, d asenfar ameqqran, ɛla ḥsab akken d-nwala, normalement, le rythme de réalisation, il est appréciable, d lɛali-t. Yezmer lḥal, ma furṣen cwiya ddeɛwa akken qqaren s taɛrabt, yezmer lḥal ad ifak sya ar qabel la rentrée scolaire 2024-2025, donc i septembre i d-iteddun. Akka tettwalim, bdan ttalin-d lbaṭimat, u diɣenni nwala ttheggin-d tajajurt pour, bien, les séparations, wala wis acḥal n tjajurin i d-sersen ar dihina, u bla ccek rennun-d ar tamayin diɣenni, llan kra les bâtiments ar tamayin diɣenni. Donc, d aɛiwed n lebni n lycée-akini, neɣ tasnawit, akken s-qqaren s tmaziɣt, tasnawit n Colonel Ɛmiruc, iwumi qqaren zik polyvalent. Ma d lǧiha-yakini, waki d annar yettabaɛen lycée-yaki, qqaren-as ɛla kulli ḥal stade n polyvalent. D acu kan, menɣir les terrains-nni n football akked win n handball, aṭas les sportifs i d-yettruḥun ar dakini, c'est ouvert, c'est un espace ouvert, c'est quelque chose de rare, mais c'est intéressant. Ttruḥun-d aṭas les sportifs ar dakini, mačči les sportifs kan au sens simple. Ttruḥun-d wid diɣen yebɣan ad sneqsen cwiya, ma tuli-ten cwiya tassemt, ad sneqsen cwiya, migrin akken qqaren. Donc ttruḥun-d ɣer umkan-akini bac ad xedmen, xeddmen généralement du footing, ttruḥun-d ṣṣbeḥ zik, ttruḥun-d tameddit, ttruḥun kul lweqt, wi bɣan ad d-iruḥ, ad ixeddem les tours, ad yeddawar deg umkan-akini. C'est le footing. C'est vraiment formidable, amkan-akini. Akka tettwalim, xedmen-as même le tartan, d ayen lɛali, c'est rare. U yernu yesɛa l'éclairage diɣenni, ula deg yiḍ zemren ad as-xedmen wid izemren, ma bɣan ad uqmen, ad s-xedmen i waya. Mais en attendant, voilà, wakini i d asenfar uɛawed n lebni n lycée Ɛmiruc, lycée polyvalent, akken s-qqaren zik, gar lycéewat imezwura n temdint n Tizi Wezzu. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.